Hello sir, Halo Jiten, Kardom. Kardom sir. Ay. Nang lihem se doma sir. Hem sido. Ni nang pan punai kolo bangke, Ah, nang pan ithi nang kar juji alam du kar biara tum okay. pan than piklar tha puti sir. Okay. Ithi nang ni thi thom bang nar jita me. Hmm. Dasi apor chipi thade sir ante ha. Aita. Nang li te inut APSL si long ke nang li ta inut top leader ke nang li ta inut lo. Ah. Pen nang li BJP tum pen nang li pan 30 crore pen nak nam ji puta nang li chi yori de lo. Ah. Pini nang li tum karbi khereng nang ji la pen karbi tum akemang Hmm. chun vek nang yi pu kai ke tanang tum do de sang se Hmm. tangka pe nang li tum phanang palun e Hmm. nang li tum khai pharmanar jap theb lo Hmm. ta pen nang li phan pini nang kar ju akenang so da bang nang li tum ba kai ke ta me Hmm. aron a phan langdam se aron si nang Hmm. li tum ke kapathu Hmm. politics le nang li tum ke so party e pesar se asong ke hai nang ji pu Hmm. BJP tum so na kamatha chot kali Hmm. nang li tum ke kar bia ke mang la pen kar bia ra da tum Hmm. son se aron pen karjap dum thip thayi pen aron a phan se jase met ke nang tum ke e Hmm. ke than pon Hmm. nili ka chadam teng ma ke hakko akar biason ke lo la pen aprang prang akar biason ke lo non bang ke aron si Hmm. non bang ke kiri dam Hmm. awo bi nang li tang lu pusing di matha da Exactly. la bang so aron o vi non ke chari Hmm. dam nang ke li ke nang li tum Hmm. APHLC sarjai ka thar pen chenglok Hmm. nang li tum hoi pin Hmm. kar bera tum phan aron alam ke than Hmm. la so jok si pini pinang ana tum tam mi aphu lut jok lo pe non Hmm. bang ka aron si lang dam lo je politics pen ke pathu la so party hai nang ji po phale ke krem kali apor nang li tang lo Hmm. si non bang ke dam tang ni tuliram rong hang bang ning ji lo Hmm. a phia ke bang atum a prang ke bang atum Hmm. pota ke PG ki PPG la bang solam pen jok khor chudut lo Hmm. na pen ha dak bengali bihari tumta dak kar biang long long ki do Hmm. kiche atum ta pini bangke pata ka Hmm. chehang dun longli ka chehang dun Hmm. la puson se ang deng nang li rok lo Hmm. la pena jok sin nono bangke penang ana tum ningje lo Hmm. a phia ke wang atum la pen a prang ke wang atum phanta non tribal Hmm. atum ana phan ke longli pilong le la Hmm. pen pata pilong le walam si Hmm. song lo Hmm. la puson si ke than bang chok jam mane Hmm. prek jam son lo sin nono bangke pen ko ana aning kan pen si ki piun e la pen kang thanang ji wotalis pen tami kang thanang ji la pen pata pen kang thanang ji la pen thrila seven kang thanang ji la so ang denga bang a hok paklar dak tha pusinili enang la porche enra ni than tha Dah. pusinili no phan kar ju Dah. Churo lo Jiten pancho ke hai. hmm Nilipan nang li channel long putot nang ke wan chu pot. hmm Aprang si nangli panda churu rete jokje lapen nangli YouTube channel abang so a channels long a subscribers do an a viewers do an pada me ilhin penda me cardon pa jirlo lapen jiten pangcho saho nangli labang so channel abir tipen kar biang long rat pan minang an bir taki mi puno bir taki hino puno nangli dapen paking dun long lo akin nangli pan viewers tum kaduk kowe do an hirjume lapen kar biang long rat hiru an hirjume lapen nili yung jung pandaminang lipan hir jumid do usi nang lipan churo bajir pon lo oi ta sar nang li nang kar ju alam ke lahen lo bangali saman satu non long le pata ke hang dun turpak di kala turpak chota anta kali kar biang long otomas council asiem aphan si jong lor lo je nitum nang pan si emang hoi long nang pang nilun pang ni verta lapen non man nang pasun tu aja kong tedu pusi bangli samas tum ini ning si ponder lah upia podo la bang solam bangli samas tum piniani la bang solam ning je haiden kaning je haiden bang ke la hen lo tuliram rong hang ke hai bang ke alang li si emang hoi long si kang ni Uoi fit si tame sik si dula jak kong bang cheot edet sik si dula jak kong alang li cheot edet posi pini bangli samas puno bihari samas puno alang li panke lang plot lo here do edet lo lang lo lang lo here repin lo athema constitution phansi kar india det piarat ke phere chot
aron phan si pheri chot piniani teke bongkrui kupine militen satum phan ka pheri adin piniani dam edlu kadang lo sir par edlu non ke aron phan si ka pheri chot lasi tu pinang rong hang phan pini bang tu behari sena puno bongko sena sama puno latung lang plot yang kitulong lo bang ke alang li six schedule aron mati six schedule aron kupi mang ke implement nai halai hu sai bang ke lang li chiot ada jok lo lagi jok lo kade chok lo itu phan ke six schedule nang piat lo six schedule long pulo paragraph 20 teng pen ke lake tribal areas tribal atum ke do angkang pusil tum phan nang hok ed lo pulo te dak kumat lo ke do nang ke do nang ke dak karbi atum lo rengma tum lo kukia tum lo demasa tum lo garu tum lo tiwa tum lo sangkecep tum lo lapen kapre ka khi so long su kukia tum lo dak do an ke dak itum do tum hanang panong pi ed lo kalima kalang di kalang lo lasi ladake komanya non tribals like Bihar sena Bongga sena lahai tum ke tum han nang kipu unji nang ke chejok dun ji achakong avelo jong si litum seksidul pang tang pame plu tang te lalo len pata alam nang limu pen jong lo kumar hasi kipi nima kumar hasi kipi nang nima India adet pi along tame ada India constitution long tame ada ke aron si bichot lo hala bangso aron pensi ek semar nang ko non Assam da long le aron ke semar ke Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 and semar lo lason dak taksi itung 60 tai si mini constitution so musipulo amasi litumda paragraph 3 teng pen long le aron ka semar ja jakom itung mantan nang piet lo kita non ke Obama council to more than 75 years non BJP lok 12 years tang lo Congress to 15 years ESDC to 15 years ta pinyar ni ta semar medet la semar medet ajok ilitum long le parta ke long ning an ke non ke council long an se long le bikok chat lo komane han se hem komane phang cho hem long le parta ki pining ke ipedet lo council lo la pen six schedule ke long lo ke la ke long le parta ta mi ke long ki joy dun mutual je fan tribal tum fan an ke la six schedule si tum fan ajak kong na pilo kita piniar ni council tum pitek theden lo amat non bangke kache plang tu bangke company mate corporate tum han ke hal tum ke long le pakat tawe thang tawe sita ala penang ke hang dun jaja kong tawe sita ala tum han ke asuri bika hal tum han ke pidat lalo six schedule long itum chelang lo chingchap lo pulutang te ala district council court long dame long la be chelang lo pulutang te hadat pulo ahok pet ke ilitum yongsi six schedule angkang arlo yongsi cut off year itum chelangi pulutang te district council rules ateng ke 1951 ke itum district council seng lo hadak ipuke 1951 pen Ningkan Krihinia Frankpu 12 years proud to the formation of the district council pulo la Ningkan Krihinia Frank pulo tang te 1951 Ningkan Krihinia Frank pulo tang te la ke 1938 la that was a cut off year la 1930 the Frank atum doan tum han ke la ke long le pata ta pion lo tum kadu beta tum pion lo kita 1938 a census bang ke tum exactly chini ne Koan tong ne karbiang long ke. Sita 1951 a census bang ke itum chini. 1951 a census bang ke la ke itum bang pharo ang bongpen. Bang pharo ang bongpen bang pli. Mate 100% ang bongpen 4% ke la ke non tribals. As yung si cut off year 1951 le one dead sita 4% verji. Non tribals satu. Lapen hala bangso 1951 huda non tribals kuman madlo lang lo pulo tangte hala sehut ke Bihari senat takali Bongo senat Bongo samaj takali lake khilomia okhomia lapen diwasi tumpan register tum sa katiki pansla tumhan kewan Assam longan ta ase latum ke ha 18th century pentame latum ke ha Jharkhand penang dun si latum ke dak nang dodun bom lo itum lo At 1951 cut off year le lang busay tung 4% at apay pansi tung pipo ng charge.
Ada ke Bihar Sinatum, Bongo Sinatum, Longli Pata Kacuhang Dunji ajak kong awi. Pini ani Bihar Sina, Bongo Sinatum, Longli Pata Kacuhang Dun ajak kong do kok bangke, tuliram rong hang aning hang aling ke klaim tap apa lagi. Lalo. Aning hang aling la tumpan kamalis laso ajak kong ki piye po. Sik sidula long ke bang kamalis ajak kong pipi, aron long ke. Ada ke tok dak jong dak. La tok dak jong dak lonte tuliram rong hang pan pereji. Pini jaga tharsar panyong si pereri eson. Kita pini ani Bongo Samaj tum Bihar Samaj tum ka pereri de jokke tuliram rong hang pini ani sik schedule ajak kong ti otek tedat je exercise tek tedat apod. Longli phelang alam ta lata ala voters separate voter list long da chera block po. Dak itum sik schedule long pulo paragraph 2. Angding pihini, angding sutroksi long polo je itum Karbiang Long Autonomous Council election ka conduct a rules ka sesemarji ajak kong do. Lapen labangso ka sesemarji ajak kong council pan batay memorandum pilo ha 2016-2013 men na pibom lo SSIC men na pilo APSLC men na piani pilo sita ladak Karbiang Long Autonomous Council long kang ni boma CM lapen ladak executive member atum labangso sai bang o thai hedet. So jok High Court ta case pidam lo High Court ta bang jiklion strokang bong nang tum aron cesemar noi punang puet lo. La so aron jong cesemar pusonte pini ni separate voter list ili tum do koko. Council long lapen council long hade maha sauson. Tribal tum ansi vote jok long chot pun non anta pu itum claim long pu. Lapen latum longli pata tanang chuhang dun chuhai he muchot pu. Athema latum dak voting rights anta avi pu lang tum chichini pu kadi. Lalo. Pini ke longli tanang chuhang dun hai nang koklo. Men la roka se marni kong se mar medera jok pini longli ja kong andai tum chewar dun ang jilo. Voter list ajak kong election ki thura jak kong vote ke jok ajak kong ni tum chewar. Lalu lasila BJP pini kacari. So kacang litum ke sil aron ke semarji cik sidul aron ke semarji ku bangke claim hai deadlock claim clear deadlock labang so ke claim clear dead jok ini arni CM tuliram rong hang ke sik sidul pen aja kong ke thep pik nang ye bang lo kita lang ni fan ke munit jong son sik bang aning hang li ing ton ri ing check ri lata kar dia tum puleli polilo Bongo sana Bongli Samas Bihar Samas tum bang pini lang plot lang panjat pu hai dead lo kadang lo sar Arona tank pene $60 tank pene 1938 नहीं cut off year. Sita itum halasut sensa salam itum chini ne halasut ke 1938 hut ko anne chini ne dera posi census ka chini lor ke 1951. Ati 1951 hut lonte bang pharuang bong pen bang phi vet. Khan pharuang bong pen 4% vet. Lasi 4% vet atum lo tang telake ilon gia okhomia la pen adivasi atum lo. 1960 70 saphi bihari atum no katiki fan ke wang lapen Bongli atum ha Bangladesh pe 1972 Bengal creation Bangladesh creation hut 1972 aphi ke wang atum fan bang ke nilitum pek thek the lake pi thek the six on ma project to sar choro lapen adun thu nili si puthuing tu putha la non tuliram rong hang BJP kari kan training kan krehini yang bong ili tum Karbiang Long arat along le lukson pikangjang lo. Athima etum anutin election hut puno edet long le phelang border ka chirai polam siganing je. Sida non ka chiplang thu bangke long le ke jor ke ong nai company han ke pek ke ong nai ke la ningkan krehini ang bong si pek ted lo. pek de lo hok lo sar la Non hejong itum Guwahati High Court pen Darjilong lo dema asa long Mahabal Simen phan 3000 along le ke pek la ke illegal la ke chok chi pusi Honorable High Court pen jong lo. Gar sabang. Sita hada ke 3000 mane suri ke thoma bigha alam si kaning je. Non itum dak Karbiang Long ke hisab sinang. Solar project 18000 bigha. CBG 6000 bigha. Hydel power long ni pen ko anne 10,000 bighas baga dolipo. Patanjali phan 8,000 bighas. Godrej phan 7,000 bighas. Laka duka bi hisab ed lo bulutang te 50,000 bighas along le Karbiang Long ke company eri deng dam ed lo. Te company ke long le patta ta avilo thang ta avilo. Atu man ke bang pied lo allotment pied lo.
La sila ana long leke jor ning kan krei ni ben si 50,000 so se bigha long leke jor pulo tang te non ke wang ji lang ke la ke karbiang long amarsi jor det po posini li che chat po la si alang li long leke jor pot bang alang li chet min nang ji la pen ili tumpan ahok he lam nang than ri long leke ching jok po lam ni tumpan nang than ri la sil hai hui pot alang li kiun e pot ke tek te pot ke resignation vek nang alang li arpu pen ahok lo sar tang te choro lo sar okay nang lila kado kawe ang tonalam non ke uwi kimbe tum ke aron sinon ke kelang dam lo je labang so party nitum hai nang ji pusi politics ke pathu ke BJP tum chalo sitamila ana bang ke non ke aron si ke kelang a kai nang de talo posi aron nan se ke tek thuya phasan tum hoi pen aron si kai ki tam bra phange thana posal an si ka chini thuya phan sinali phanang karju nang karju pen nang ke thana pota churo lo la se labang so putak nili void nang record dun daddo okay sila bangso void record nili ako karbiara tum phan an phanili pachini phani channel pen pdf ko chogi masar okay chali tang te sarde honte okay sir